My dear bondhurang, rimchaksoa sakantikon angni channel-ona. Angni bimungan ong·aha Mister, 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 Mister. Mister-an aro. Dakemina na·simang sakantikon anga Christmas-na wish ka·atenga. Merry Christmas. Iara mai? Oh, genji. So, sakantikon Merry Christmas and my dear Philippine friends, I wish you everyone a Merry Christmas. I'm late because I was busy in celebrating Christmas, so I'm uploading my pictures. Sorry, my videos. So please do watch my channel. Dakemina ripengrang sakantian angni channel-ko nipabo. Dakemina ia jomasan ne, jomaosa angade dal·e vlog ka·enga. So, angni Christmas channel-ko, videos-ko na·simang nipabo. Ia Udalguri Assam-o A·chikrang dongenggipa. Aiao, iaba. Ong·a. Udalguri Assam-o dongenggipa A·chikrangni video-rangko na·simang nikna man·gen. A·chikrangni Christmas iano celebration ka·ako mo, maniako. Cha·anio, ringanio, chrokanio, aro jeko man·a na·simang nipaboha, namnika ong·ode channel-koba support ka·pabo, like-ba ka·pabo, dakemina share-ba ka·pabo. Mo. Unigimin na·simang angni channel-rangko support ka·e dongpabo. আৰু আমাৰ অসমৰ বন্ধু সকলক আৰু সকলোকো মই বৰদিনৰ শুভেচ্ছা জনালোঁ দেৰি দেৰিকে। Ia nibo sal chakenga sin·karini somoio. Iara ong·a angni bondhu sal chakengana. Dakemina ripengrang hai an·ching videos-rangko niangnaha Christmas-ni mo. Na·simang skip ka·gija niangpabo angni channel-ni video-rangko. Dakemina. So, my friends, please do watch my videos without skipping. Come on, let's watch. A few moments later. Kana, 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 kana. Kana, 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 bhai. Ki sabji? Chicken. Ha? Ei, misa bo. Misa bo ke? Kai, khana kai? Ha? Kya nahi hai khana? Love Gomez. Abinaba tarie dongbo, abinaba tarie dongbo, abinaba tarie dongbo, Gitel bakbak re·bajana. Bibo na·simang man·gen. Doktik Gitel doka osogen nang·na bibo na·simang man·gen Gitel bakbak re·bajana. Re·bagen Jisu saksa. Re·bagen. Pilaksatrangko chimonggen, na·sigiminrangba chakatgenna, aiao salo namen ka·srobegenna. अभी हम लोग खाना खाएगा इधर, खाना, खाना, खाना। Hello guys, अभी हम लोग खाना खाने के लिए। Tra la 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 la, tra la la. Tra la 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 la, tra la la. Tra la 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 la, tra la la. Tra la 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 la. Okamgen ro salgio, seokgimin jatrangko, sentidopilgimtokgen Rajani mikkango. Aiao maikai dukni, chanchio sakantini, ong·na Nina nanggen changsao, ua gangchik mijilani. Tra la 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 la, tra la la. Tra la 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 la, tra la la. Tra la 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 la, tra la la. Tra la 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 la. Ringbo ripengrang, mitelang ku·rang. Chingna Yes, sabar please, sabar please, your Christmas Eve, Christmas party. Hi guys. Hello guys. Mana, mana, mana. Yes. Khao, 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 khao. Angaba timing ma·siara. Timing ma·siara. Hello guys, अभी हम लोग खाना खाएगा, खाना, खाना। Ringbo ripengrang, mitelang ku·rang, chinga Christianrang. ये खाना भी खाएगा हम लोग, तो वक्त है। We are going to Christmas. Go Corona, go Corona. Jakpako dokbo, gitko ring·tokbo, re·baenggipa bilsiona tarisotokbo. Sepang josiani an·ching janggina a·gil. Noksana, engen noksana. De, wanrisna watotgen bai.